8:16 de la mañana. El día de hoy es 31 de diciembre, es el último día del año. Y voy en la calle porque voy a ir por mi mamá. Vamos a ir a comprarle algunas cosas que nos faltaron ayer para la cena. Y bueno, pues ya estamos listos. Hoy mi esposo me dio una noticia que no esperaba, que no me agradó mucho, pero bueno, sí sabía yo que tenía trabajo, pero no que era tan tarde. O sea, la idea de la gente es que prácticamente él reciba el año con ellos. Pero bueno, ya estoy por llegar a casa de mamá y vamos a hacer las compras. Hay muchos perros aquí, nada más me ando cuidando. Vamos a hacer las compras y ayer me dormí 4 de la mañana porque estoy arreglando muy bien mi cocina y no he terminado, amigos, así que échenme porras para que termine bien hoy y mi cocina reciba muy hermosa el año, porque siempre me pasa que termina toda tirada. Así que bueno, ya voy a llegar. Vamos a ir a lo que falta. Bye bye por el momento. Una eternidad más tarde. Amigos, ¿cómo están? Ya no les subí video, ya no les conté nada, ya no les dije lo que hice de cenar. Hoy fue un relajo mi vida. Pero bueno, espero que tengan un feliz... ¿Un feo año? No, un feliz año. Aquí anda mi marido. Buenos deseos. Que la banda. Les deseo que tengan un muy feliz año nuevo, que se cumplan todos sus metas, todos sus deseos, que tengan mucha paz, mucha salud y sobre todo mucha armonía. Simón, yo les deseo lo mismo, que conozcan a Paz. ¿Cuál paz? Y armonía también, quién sabe, ¿no? No se sabe. No, ojalá mi vida tenga. Pero bueno, que tengan un feliz 2020. Entramos otra década. Ya les subiré un resumen de todo lo que pasó. Charlie, Ahorita no. le voy a tomar un videito o una foto a la comida. Y si quieren la receta, me lo dejan ahí en los comentarios. ¡Feliz año! I can't forget the day we met. Your eyes so blue, me pressing through. I can't forget the day we met. Your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love. Been waiting for you, my love. I can't forget the day we met. You look so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine. With my love you won't ever be alone. My summer love, been waiting for you, my love. Completely a fool, been waiting for you, my love. Head over heels, I'm blinded by what I feel. My love is forever yours. You have my heart, you have my soul, you have my whole, you have my control. Love me tender, love me sweet. With you I know that I'm complete. I'm in love with the summer's day. For you I'd give my life away. Never leave me, never let me go. My summer love, been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. My love is forever yours. Forever yours, my love is forever yours. Impresiona de momento, ¿no?
love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love. Been waiting for you, my love. I can't forget the day we met. You look so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine. With my love you won't ever be alone. My summer love, been waiting for you, my love. Completely a fool, been waiting for you, my love. Head over heels, I'm blinded by what I feel. My love is forever yours. You have my heart, you have my soul, you have my whole, you have my control. Love me tender, love me sweet, with you I know that I'm complete. I'm in love with the summer's day, for you I'd give my life away. Never leave me, never let me go, my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. My love is forever yours. Forever yours, my love is forever yours. Mucho más tarde. Amigos, pues son casi las 4 de la mañana y ya terminó nuestro festejo de Año Nuevo. La verdad es que nos lo pasamos bastante bien, prendimos una fogata, los niños asaron bombones, estuvo muy padre. Ya verán los pequeños videitos que les voy a editar para que vean cómo nos la pasamos. Estuvo muy padre nuestro inicio de año. Vinieron los suegros a dar el abrazo, estuvieron como 10 minutos, pero bueno, vinieron, dieron el abrazo, convivieron un ratito y se fueron. Y pues bueno, aquí estuvo mi mamá, estuvo la abuela, y pues ya terminó nuestro festejo de inicio de año y de fin de año. Así que bueno, nuevamente les repito, feliz 2020, que se cumplan todos sus sueños, todos sus deseos, que sea un año de éxito y muy bendecido para ustedes y para todos nosotros. Hasta aquí vamos a dejar este video y espero ya el día de mañana ya tengan en el canal este video y el de la piñata que hice. Bueno, si ven mis historias de Instagram, hice una piñata y que no se partió hoy porque se nos olvidaron los dulces. En la mañana que fuimos por las compras, olvidamos los dulces. Entonces, pues ahora será la piñata de Día de Reyes. Pero la piñata sigue viva, ahí anda todavía. Feliz año nuevamente y nos vemos para la próxima. No olvides darle like a este video y suscribirte.